Assalamualaikum, Rahayu, salam sejahtera. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang 4 jenis burung terkuku yang dipercaya memiliki tuah gaib. Burung terkuku atau tekukur merupakan salah satu jenis burung anggungan yang banyak dipelihara karena burung ini memiliki suara anggungan yang merdu. Bagi para penggemarnya, mendengarkan suara anggungan burung terkuku dapat membuat suasana hati menjadi tentram dan damai atau adem ayem. Selain dipelihara untuk